Oveja, imanakuncha ovejas espantakumshan mancharikumun imata mancharichimunri zapatero ayña yari ah jaqay joven Miguelito chayta purimushas chantacha espantakusharqanku. Ay, doña Anita, chay allquykita apayarqasqaniykuwan corrimushaqti kasipuni ashthapiwan chay allquykiqa. Ay, allin p'unchay joven Miguel, imaqtin chantinatapuni kurishankiri ovejasta mancharichimunki ari chaymanta allqu khanis nisunki ari. Ah, q'ayatiyapaq alistakushani q'ayatiya corranqanku atipanaku kanqa corrinapi nin chaypaq maytapuni nuqa alistarqukushani chaypaq corrishani ari. Ah, chaypaqchu corrishanki, entonces ganankicha q'ayaqa. Ari chaypaq corrinay tiyan q'ayatiyapaq gananay tiyan kay t'inkaqa may sumaqpuni kanqa kasqa ashkha pachaq waranqapuni kasqa kunan kaypi corriqkunaqa waj llaqtasmanta karu karu hawa suyusmanta corrishanku chaypi nuqa corrinay kashani ari. Ay, joven Miguelito, corri, corri, practica apurata. Ari, nuqa ganas chay pachaqa chay qullqiwan wasista rantisaq auto rantikusaq chaymanta maytapuni nuqa alistarqukushani manaña kunanpi imaynatas tiyakushan kay adobe wasipi techopis wichumanta mana sumaq wasispis tiyakushan pero chayta ganakus chay pachaqa sumaq wasita ruwarqukusaq. Ya, joven Miguel, corrillaña, corrillaña. Iskay semana pasasqantawan. Doña Anita, qhawarinki chaqay joven waynuchuta, chay hina hatun autota manejaspa chachimushan. Ay, don Urbano, chay joven Miguelqa carrerapi correrqa, chay corriqkunapi chaypi ganakurqa, chaywan rantikuq ari. Ari, chay joven Miguelqa chay hinatapuni ganakusqanwanqa mayta alabakushan ari. En vez que chay auto rantinantaqa qullqintaqa sumaqta imapipis hallch'akunan karqa. O manchayri ima negociotapis uqharikunman karqa. Mana chayqa waqcha wawaspis tiyan ari. Viudaspis hina waqaspa kashanku chaykunatapis yanaparinman karqa. Ay, don Urbano, pero don chay joven Miguelitoqa maytapuni rantirakusaq nispa piensakun ari, chayta pay piensan que tukuy tiempo hina kananta. Ari, chaywanpis qullqiqa uj ratulla makipi qhawqatanchaq tukukapuyniyuq qullqiqa ari. Waj semana pasasqantawan. Ay, imataq pasanqa Miguelito wasintari? Ay, policías chaykamushankuqa. Ay, joven Miguelito, ima pasanqa? Policía wasiykiman hamushanwan. Ay, ima p'unchay doña Anita, mana allinchu riykuwan ari, chaymanta may preocupasqalla kashani. Ima pasasunkiri? Ari, nuqaqa qullqiyta apasharqani, bancoman apasharqani ari, ahinallapi chay malcriadorunas ñawñapi tinkuykuyku. Maqaspacha qhichurquwanku ari qullqisituyta, chay mana qullqiwan rikhurirparini, doña Anita. Ah, chantachu chay policía wasiykiman yanapaqcha hamushan ay? Ari, chaymanta waqyarikurqani chay policiasta yanaparinawankupaq nispa waqyarikurqani. Manalla waldachu riwan autowan purishaspa chuqaykullanitaq. Kunan autopis chapiyachina, mana walejpunichu rishawan ari, auto q'ala pierdesqa kashan, mana walejta rishawanchu. Ay, joven Miguelito, kay pachapi qullqi mask'aspaqa musphashanki ari, kaypi qullqiqa pasapuyniyuqlla. Hanaq pachapi t'inka kanqa wiñay wiñaypaq. Hanaq pachapi t'inka hap'inaykipaq kanqa wakichikuy, Miguelito. Rikchari, hermanoy, kanqa qaparishanña. Ari, hermanay, kay programanchaq qallarikunqaña. Diosmanta. Uyarikuna. Hatunkaq t'inka. Sumaq p'unchay hermana Inocencia, chay Miguelitoqa chay hinatapuni mayta alabarikuspa payqa autusninwan puririspa kasharqa ari, ajinallapi mana walejchu rirparisqa paytaqa hermana Inocencia. Allin p'unchay hermano Benigno, ari aswan kusaqa hanaq pachapi t'inka hap'inaqa sumaq kashan, chayta mask'ana kashan. Wawqi, Diosmanta qillqasqapi parlawanchik, kay pachapi kawsayninchikqa uj ratullapaq kasqanta Diosmanta willaj Isaíasqa nirqa, runaj kawsayninqa ika hina usqhayllata ch'akipusqanta. Apóstol Juanpis nillarqataq, kay pachaqa pasapunqa, chaywanpis Diospaq munayninta ruwaqri wiñaypaq kanqa, nispa. Runaqa tukuy atisqanta mayta kallpakuspa ashkha kapuyniyuq kayta mask'an kay pachapi, chay kapuyninri uj ratullapaq. Pichus Diospaq llank'an kay pachapi, ichapis mana imatapis kay pachapiqa hap'inqachu, chaywanpis Diospaq llank'asqanraykuqa hanaq pachapi may hina hatun t'inkata hap'inqa. Apóstol Pablo mayta ñak'arirqa Diospaq llank'asqanrayku, qhatiykachasqa karqa, rumiwan ch'anqaykusqa karqa, carcelpi wisq'asqa karqa evangeliorayku. Chay hinata ñak'arispa pay mana imatapis kay pachapiqa hap'irqachu, chaywanpis hanaq pachapi paypaq uj sumaq t'inka kasharqa. Chayrayku wañupunan qayllata pay nirqa, nuqapaqqa qurimanta pillo wakichisqa kashan hanaq pachapi, kay pachapi ashkha kapuyta tantasun chayqa tukukapullanqa. Diospaq llank'aspari kay pachapi mayta ñak'arisun chaypis hanaq pachapi t'inkanchaq waqaychasqa kashan, chaytaq ni hayk'aqpis tukukunqachu, astawanqa wiñaypaq kanqa. Yachayniyuq runaqa kay pachapi kawsashaspa atin hanaq pachapi may sumaq t'inkata tantayta. Hermana Inocencia, listuñachu kanki uj versículota yachakunapaq? Ari, hermano Benigno, listuña kani yachakunapaq. Kunan yacharikusunchik iskay kaq carta Corintiospi 4 t'aqapi 17 chiqllaypi. Kaykunan ñak'arisqaykuqa mana imapischu uj ratullapaqtaq, imaraykuchus chayniqta luqaykupaqqa kanqa may sumaq wiñay kusiymin. Nuqaña kunan yacharikusan, kaykunan ñak'arisqaykuqa mana imapischu uj ratullapaq, imaraykuchus chayniqta nuqaykupaq kanqa may sumaq wiñay kusiymin. Kunan tiempo Diosta yupaychanachik, hermano Benigno. Ari, hermana Inocencia, Diosta yupaychanachik. Kunantaq yupaychasunchik kay q'umir seminariomanta pachaj kaq yupayninta. Señor Jesús mi pusaway makimanta, waway kikani chakrayki tillankasa, haqay cielopi Dios tataywan, chaypi wiñaypaq kusikusa. Jesús qowanqa qoripilluta, paywan wiñaypaq kawsamusa. Qanmin qowanki wiñay wiñay kawsayta, qanwan kaqtanchay gloriaykipi kamusa. Haqay cielopi Dios tataywan, chaypi wiñaypaq kusikusa. Jesús qowanqa qoripilluta, paywan wiñaypaq kawsamusa. Tukuy sonqoywan qanta yupaychasqayki, hatun salvación taqowasqaykimanta. Haqay cielopi Dios tataywan. Munasqa wawqi, munasqa panay, anchata kusikuyku kay programata uyarisqaykimanta. Aya kay kikin horasta kutirimuspa kallasqaykuta kay programawan Diosmanta Uyarikuna.